"Teungku, ilôn hana reuncana meukawen, Teungku. Teuma meunoe, Teungku, lawét nyoe ka lheueh lagée jameun, Teungku, imeurayu ngon pantôn, Teungku." Hana masalah. Tabalah laju. Peue jeuet balah, Teungku? Jeuet, hana masalah. Meusti teukeudi pantôn lé aneuk agam nyan meunoe. "Dek, bah mamplam putik mangat tatek-tek, bah mamplam golek mangat ngon saka." Bék tasambong lé nyan. Ladôm meunoe, tambah boh jambée ie, tambah boh jambée meulaboh jeuet keu rujak, bang. Keupeue tasambong nyan? Jih meupantôn laju, tabalah, meunoe cara tabalah. Ya, neutuléh keu mieu ngat-ingat nyoe. Meunoe, takheun, meusti nan ureuëng nyan kan lakée meuáh, meusti nan ureuëng nyan Bang Mae meusti. Meunoe takheun, "Bang, keumang mawar, keumang cot uroe, bungong panjoe keumang lalong kiak. Hati lôn seunang malam ngon uroe, teuingat judoh droe Bang Mae meutungkiak." Mau teuh lahé aneuk ureuëng, teuh ka jeuet ka rayeuk ka jeuet keu aneuk iték, ma meunyoe aneuk iték, mai keu ma iték. Dong na lom meunoe ureuëng. Jadi, droeneuh padum boh sinyak kan? Ilôn Tuhan bi limong keu awak nyoe Teungku, saboh di Samalanga nyang ka 10 thon ya beuet Teungku nyan nyang ka jeuet keu ureuëng. Berarti limong saboh jeuet keu ureuëng. Peue teuk jeuet keu canapée lé kot. Maka Abdul Muttalib ni geumeulakée bak Allah, "Ya Allah, neubi ya Allah Teungku saboh teuk aneuk beujeuet keu aneuk." Maka lahirlah Abdullah. Nyan keuh bak Abdullah nyoe keuh na Nur Muhammad. Pakon? Memang dari dasar Allah geupeugét awai that Nur Muhammad. Lôn peugah lé bak keujadian Nur Muhammad. Daripada mutiara yang cukup indah. Óh lheueh geupeugét Nur Muhammad, geupeugét sibak bak kayée lé Allah. Geuboh nan bak kayée nyan Sajratul Yakin, pohon kayu takwa. Geucok Nur Muhammad geupeuduek ateueh bak kayée nyan. Alheuh nyan dudoe Allah Taala neupeugét saboh ceureumen. Geuboh nan ceureumen hayah, ceureumen malée. Bak watée Nur Muhammad geupeuduek ceureumen nyan, ikalon lé Nur Muhammad lam ceureumen. Bak ikalon lam ceureumen nyan cukôp tari droe Nur Muhammad. Meumalée teuk Nur Muhammad, bum, reubah Nur Muhammad. Pangsan meuploh thon. Dudoe jaga Nur Muhammad. Bak watée puléh Nur Muhammad, neupandang lé Allah ateueh nur nyan. Bak watée neupandang lé Allah ateueh Nur Muhammad, meusujut teuk Nur Muhammad ukeue Allah Taala limong go sujut. Nyoe keuh dasar geupeuwajéb seumayang keu geutanyoe siuroe simalam 15 watée. 17 rakaat. Nyan dasar. Ka keuh dudoe Allah Taala neupandang lom ateueh nur nyan. Bak watée neueu lom lé Allah ateueh nur nyan, rupanya meuyo teuk nur nyan, meumeutat-tat teuk, meujiteubiet reuôh. Meutijoh-tijoh lah reuôh Nur Muhammad, nam boh tijoh, nam boh titéh, titéh. Rupanya tijoh nyang peurtama geupeugah lé Allah keu Saidina Abu Bakar. Reuôh nyang keudua keu Umar, nyang keulhée Utsman, nyang keupeuet Ali. Peuet neuk reuôh daripada Nur Muhammad jeuet keu sahabat nyang peuet. Reuôh nyang keulimong geupeugah lé Allah keu Maul Wardi, ie bungong mawoe nyang mangat that baé. Alheuh nyan reuôh nyang keunam geupeugah lé Allah keu Rudzun, bu. Nyang keujeuet sunat, enteuk tapajoh bu, bak tapajoh bu, alhamdulillah. Ya, meunan. Enteuk tamah, bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Geureuôb, alhamdulillah. Meunan geuyue. Itu nyoe pane na, apap ku cukup mangat kuah. Teunak kuah-kuah lom. Padahai geuyue alhamdulillah. Dudoe neupandang lom lé Allah ateueh nur nyan. Bak neukalon lom, meutijoh teureuôh cukup jai, nyan keuh dikheun lé awak nyoe meunoe kheun. Sangkira hana Rasul Mustafa keubiet han geupeuna alam semesta. Sangkira hana Tuhan neupeuna sidroe Nabi Mustafa. Aras ngon kurusi hana dum sigala, langét deungon bumoe geutanyoe pih hana. Ya Maulana, ya Maulana, Droeneuh keuh nyang peurtama nyang phon neupeujeuet lé Tuhan. Dan bak droeneuh keuh asai teujadi segala. Meunan Tuhan neujanji keu Nabi peurmulaan, hana lôn peugét alam meunyoe kon keu gata. Bak nur Nabi, bak nur Nabi, hinan uram, hinan keuh keujadian ban bandum sigala. Hana jén dan insan, hana alam nyoe dum sigala. Rupanya bak nur Nabi, bak reuôh nur Nabi. Nyan bak meutijôh-tijôh reuôh nur Nabi, hinan keuh Allah Taala geupeugét segala-galanya. Geupeugét bin syuruga, nuraka, macam dum, teumasok Nabi Allah Adam alaihi salam. Nyan keuh bak ie reuôh nyan, lheueh neupeugét syuruga, neupeugét Nabi Adam. Dudoe Nabi Adam geucok geupeusaho lam syuruga. Geucok Nur Muhammad geupeuduek lé Allah bak teumpat nyang paleng mulia adalah bak muka Nabi Allah Adam, bak dhoe geuduek. Kaki Nabi Adam ho nyang geujak peungeuh, sabe peungeuh. Rupanya Nur Muhammad nyan keuh meuminah-minah dari Nabi Adam berpindah kepada nabi-nabi yang lain sehingga trok bak Nabi Ibrahim. Dari Nabi Ibrahim ke Nabi Ismail, dari Nabi Ismail jitreun bak Abdul Muttalib. Dari Abdul Muttalib nyoe, lheueh geumeudoa, geumeulakée bak Allah beuna saboh aneuëk, lahé Abdullah. Rupanya nur nyoe pun berpindah kepada Abdullah. Ka keuh di Abdullah makin uroe makin rayeuk, makin rayeuk, makin lagak hi, makin uroe rayeuk, makin rayeuk lagak aju-laju, makin rayeuk lagak aju-laju, makin lagak aju-laju, rayeuk aju-laju. Rupanya Abdullah cukup lagak. Sehingga eunteuk geujak Abdullah peungeuh, adak geujak lam seupôt hana payah ba sente, peungeuh bak dhoe Abdullah. Maladum na cit geutho lé ureuëng, "Meunoe Teungku, dak lakoe lôn kon peungeuh cit eunteuk geujak." Pakon? Geupakek sente ulée Teungku. Ataupun pakek keureubit lagée ureuëng jak lam krueng. Oh, hana cit meunan. Abdullah hana payah pakek nyan. Ali nyan Abdullah nyoe makin uroe makin rayeuk, rupanya eunteuk jiteubiet reuôh Abdullah, ubena aneuk dara jak cok reuôh Abdullah, jak sampôh. Meuteuga-teuga irampok reuôh Abdullah, icok iboh bak bajée. Isampôh bak bajée, icôm. 3 minggu galom gadôh bée wangi, bée reuôh Nur Muhammad rupanya. Sehingga kecantikan Abdullah sangat luar biasa. Ka keuh meupeugah-peugah teuh, akhlak Abdullah gét that, eunteuk geupeugah haba ngon ureuëng cukup leumbut, ureuëng tari akai gét. Itanyoe lewat nyoe meunyan ureuëng tari akai sadong ngon malek mawöt. Na nyang ureuëng hi geumeutotang akai meulimpah gét. Ladôm leubeh parah lom, hi-hi geumeutotang, akai-akai geumeutotang lom. Rupanya di Abdullah cukup lagak hi. Ka keuh, ipat i nanggroe Syam gura lom keujadian. Di nanggroe Syam, sidroe aneuk inong meulumpah tari jih cukup lagak. Ubena ureuëng lam nanggroe Syam, nyan keuh ureuëng inong cukup lagak. Nan aneuk inong nyan adalah Fatimah. Atau ureuëng jameun le meunan-meunan nan Fatimah. Karena tinggai bak nanggroe Syam, ihôi lé ureuëng Fatimah Syam. Aku Fatimah Syam keunoe, Fatimah Syam keudih. Di Fatimah Syam, le ureuëng tari carông lom. Cukup carông mi meutuah. Ubena kitab jeuet gét-gét nyan. Lagée bak geutanyoe, ureuëng tari bangai Abu Daud Culok. Alih ba nyang jeuet. Nyang keuh meunan-meunan payah that geumeusapat cantik ngon carông. Ladôm na carông, tapi hi eunteuk taeu, ya Allah, Teungku, taeu tronton. Tapi carông. Pokok jih beumeusapat cantik ngon carông payah that bak geutanyoe. Rupanya Fatimah Syam gobnyan cukup carông. Bak siuroe geulop-lop kitab Taurat. Bak geulop-lop kitab Taurat, geukalon teuk meutuléh lam kitab Taurat meunoe. Wa idh qala Isa ibnu Maryam ya bani Israil, inni rasulullahi ilaikum musaddiqan lima baina yadayya minat Taurah wa mubasysyiran bi rasul ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. Wa iz qala Isa ibnu Maryam, ingatlah ketika Isa anak Maryam berkata, "Ya Bani Israil, wahai Bani Israil, inni Rasulullah ilaikum, lôn utusan Allah kepada gata, musaddiqan lima baina yadayya minat Taurat, lôn nyoe lôn peubeutôi asoe-asoe nyang na lam kitab Taurat, wa mubasysyiran bi rasuli, lôn bi khabar gembira tentang seorang rasul, min ba'di, setelah diriku," kata Nabi Isa, "ismuhu Ahmad," nyang nan nabi nyan adalah Ahmad. Nyang keujeuet na Mirza Ghulam Ahmad nyang mengaku droe nabi, sebab ayat nyan. Ka keuh rupanya geukalon teuk lé si Fatimah Syam. Keuneuk lahé nabi nyang akhé zaman rupanya. Geulop kitab, geulop kitab, geuseutôt pat sejarah dasar. Rupanya geuteumeung dasar. Dasar Muhammad itu pada nur, dan nur itu pada seorang pemuda bernama Abdullah. Geubeudôh Fatimah Syam, khom geutôb kitab, meugeujak teuk rata ureuëng geujak teumanyong, geujak tanyong nan Abdullah. Meureumpok ureuëng tuha-tuha tanyong, "Abu, numpang tanyong Abu." "Jeuet nyak." "Na tom neudeungoe nan ureuëng Abdullah?" Geuteupeue lé ureuëng inong, "Tom neudeungoe nan nyan Fatimah eu. Malaén-laén hanjeuet keu geulantoe." "Soe Abu nyang pat nyan?" "Soe nan?" "Robin." "Robin meusen beurontok Abu." Kon nyan teupeureulee. Beudôh geujak tanyong lom bak ureuëng laén. "Abu, Pak, pernah dengar nama Abdullah, Pak?" "Hantom tadeungoe lé lam seujarah nyan nan." Laén-laén keu geulantoe hanjeuet Fatimah. "Soe Abu?" Nyang pat nyan na cit sidroe aneuk muda, gron cit ureuëng. "Soe nan?" "Prengki." Lam paya jih neusumpom Abu. Beudôh geujak lom keudeh, tanyong lom, "Abu, pernah dengar nama Abdullah?" "Hantom." Laén-laén hanjeuet Fatimah. "Soe?" Nyang pat. "Soe nan Abu?" "Apace." Keu nan silop nan ureuëng. Ka keuh, rupanya Abdullah maken uroe maken rayeuk, maken uroe maken rayeuk. Ka keuh bak saboh uroe, geukheun lé Abdul Muthalib bak aneuk geuh Abdullah. Dak pasal geutanyoe meunoe nyak lah. Nan lôn ayah. Gata ka rayeuk nyak? Nyo ayah. Jinoe ka masa untuk jak keureuja nyak. Beudôh jak useuha nyak. Bék lé wa tuboh. Bék lé duek lipat gaki nyak, nyak eu. Beudôh aneuk jak keureuja. Rupanya cara mendidik ureuëng awai teungku asai ka rayeuk aneuk miet jak keureuja. Nyang keujeuet cit tanyong bak ayah-ayah geutanyoe kan, jameun hana si ayah lawét nyoe. Ayah awai uroe jih, ureuëng tuha jameun uroe jih, asai geuneuk meukawen, nyan awai cok bajée lé ureuëng awai. Cok bajée 10 pasang, siliweue 10 pasang, kana kaméng-kaméng meudua boh, alheuh nyan kana jijeulamé. Sistem ureuëng awai meunoe, watée geuneuk meukawen, jak meurumpok mak, meurumpok ayah. "Mak, ayah, nyoe pat nyak, lôn reuncana lôn meukawen, Mak." "Ngon soe nyak?" "Aneuk Teungku Pulan, Mak." "Mak, kiban lôn peugah nyak, ilôn ka eu péng hana." "Hai mak eu, bék neuk teumike keu péng. Nyang peunteng doa bak droeneuh, péng bak lôn, lôn ka siap. Bajée ka lheueh kucop, jeulamé kana, kaméng kana, tanoh blang kana mak eu, droeneuh doa sagai bak droe." "Aneuk eu, meunyoe bak lôn doa cit gét that-that keu gata aneuk, cit jameun kon lôn meudoa gata beubahgia aneuk. Meunyoe meunan ka jeuet aneuk lôn jak kalon singoh." Nyan ban sistem ureuëng awai. Itanyoe lawét nyoe kon, jak meurantau 15 thon keudeh Banda Aceh. Woe gampông jak lapor mak, mak lôn meukawen. "Mak na péng?" "Hana péng lôn mak." "Mak hana péng kiban meukawen?" "Hom pokok jih mak, péng bak droeneuh, doa bak lôn." Meubalek. Péng bak mak, doa bak geutanyoe. Idop teubalek doa bak ureuëng chik teungoh beureukat nyang keujeuet meukawen geutanyoe, uroe nyoe intat linto, lusa intat dara barô keunoe, lusa raya intat dara barô bak ma pulang, ka meucre. Wah, uroe ka tameucre, pakon han beureukat lé teungku, pakon doa bak geutanyoe kon doa bak mak teuh. I mak cit geuseurapa, beumaté geukeudeh. Meunyoe meunan cara mendidik ureuëng awai aneh that-that. Alheuh nyan cara meulakée ureuëng awai pih gura-gura. Di Abdullah, meusti lagée nyan, nyan geukheun lé ayah, "Aneuk eu, gata ka tuha, gata ka rayeuk nyak." "Nyo ayah." "Beudôh jak keureuja nyak, teukeudi na peurumoh singoh ngat tatuoh bibu, ngat tatuoh tanggong keuluwarga." "Jeuet ayah, teuma ho lôn jak ayah?" "Beudôh jak meukat-meukat lé keudeh." "Ho lôn jak meukat ayah?" "Aneuk eu, beudôh jak u nanggroe Syam keudeh jak meukat. Hideh ureuëng ramé-ramé, uroe pulan meusti bak geutanyoe uroe Seulasa meusti beudôh jak nyak." "Ka jeuet ayah meunyoe na umu panyang uroe Seulasa." Ka keuh bak duek-duek lé Abdullah neupeugah-peugah, "Meuna umu panyang lôn, lôn jak cit lôn jak meukat keudeh u nanggroe Syam uroe-uroe Seulasa." Na ureuëng deungoe lam kawan. Geubeudôh ureuëng nyan uroe Seunen geujak laju keudeh u nanggroe Syam. Keubeutulan di Siti Fatimah teungoh geuteumanyong-teumanyong, trok teuh ureuëng Meukah keunan. Ureuëng darat gampông Abdullah trok keunan, roh geutanyong bak ureuëng nyan, "Teungku, na tom neudeungoe nan ureuëng Abdullah?" Geuseuôt lé ureuëng nyan, "Ék na hantom teuma. Abdullah cit aneuk peumimpin kamoe, aneuk Abdul Muthalib, ipai kota Meukah." Nyan teuingat Fatimah, empat baru tadeungoe nan. "Kiban Teungku Abdullah nyan?" "Oh man, meukeudua deungon cerita, meunyoe keu Abdullah nyan lôn peugah bak gata, luar biasa. Kamoe ka mumang ureuëng bak saboh kota Meukah. Ka pungoe ureuëng kon aneuk gadih, ureuëng tuha galak keu Abdullah. Gaya Abdullah bak peugah haba leumbah leumbot, ureuëng meulumpah tari." I Fatimah Syam bak geuduek geutumpang keu geudeungoe, ya babah ka meurijah-rijah. Geuneuk piôh Teungku nyan, ka jeuet, bèk lé, bèk, nun cerita ju lom lé. Tamah lom uteue, bèk uteue, hana masalah, tatamah engkoh-engkoh inoe. Geuduek, geudeungoe. Ka geuduek apa dia? Dudoe geutanyong Fatimah Syam, dak pasal geutanyong meunoe, na leumboi HP bak droeneuh. Hana, daerah jih hana sinyal lom, pane pakai HP. Oh man Teungku, meunyoe meunan Teungku peugah, kiban cara teuma taneuk meurumpok Abdullah nyan? Oh meunoe nyan, barô na duek meuceukat-ceukat, uroe Seulasa nyoe Abdullah geuneuk jak keunoe geujak Meukah cit. Oh man Teungku, paih that-that Teungku nyoe, cit raseuki Teungku meutuah. Oh man Teungku meutuah, cit Teungku peugah beupaih kiban hi Abdullah. Ureueng meunoe-meunoe, kulét lagèe nyoe, lagèe nyoe, gaya meunoe. Oh ka bèrèh Teungku, beuna-beuna ka keuteumai keusi Teungku. Geubeudôh Fatimah Syam geuwoe, jak lapor tu bina aneuk dara mandum. Ibu-ibu, anak-anak gadis, kumpul! Ubena ureueng inong, wah, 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 meusapat mandum. Ka keuh meusapat mandum aneuk dara, geukheun lé Fatimah Syam, "Hai, lôn peugah bak gata mandum-mandum, singoh nyoe trok ureueng nyang meukat, hi geuh lagèe nyoe, potongan lagèe nyoe, nyan bèk kamoe bloe bak ureueng laén beuh, hinan mandum mubloe beuh." "Jeuet, setuju?" "Setuju," sot ureueng inong mandum. Ka keuh singoh meupreh-preh teuk. Di ureueng mata keudeh, keu siblah rak barat geupreh-preh, siblah rak-rak ureueng Meukah. Geupreh ureueng trok, rupanya ban beungoh ka trok sidroe ureueng. Pih jeuet panyang meunan, geujak laju geujuduk-geujuduk geuba barang. Ubeudôh aneuk dara jak lapor teuk bak Fatimah Syam, "Fatimah, Fatimah, patah, ka trok, ka trok Abdullah." "Pat?" "Ih, pat." Geuplueng bak Fatimah keunan. "Lam toh?" "Ih, pat, lam pih jeuet panyang jih." Nyan tiang Telkom hai bangai hai. Oh, kah kon nyan. Kon nyan. Oh, kamoe pike nyan lé. Udah preh lom. Dudoe preh lom, bak preh-preh lom ka trok lom sidroe teuk ureueng raya panyang tumbon itam. Ban trok geuh nyan geuplueng lom, ureueng inong jak lapor bak Fatimah, "Fatimah, yang ditunggu-tunggu sudah datang." "Pa, eh, pa, eh, nang ta?" Lah raya panyang jih. Alah, hai bangai nyan kon tronton. Ka geupreh-preh lom, bak preh-preh lom, meutrok teuk Abdullah. Ubena ureueng inong mandum teuhah babah. Geukalon Abdullah, "Oh man, cukup lagak lagak ureueng, hantom taeu dum na ureueng lagak that. Oh man," ibeudôh sidroe aneuk dara, iplueng laju jak lapor bak Fatimah. "Fatimah, yang ditunggu-tunggu sudah datang, ini asli loh, bukan fotokopi." Geujak Fatimah, jak tanyong lam toh. "Eh, pat lam jih?" Bangkeu lé Fatimah. Nyan. Keu nyan. Lam bunoe ka, nyan. Meutahe dek Fatimah. Meunan geubuka barang Abdullah. Ubena aneuk dara mandum ka meutamon keunan bak Abdullah. Kaya, "Bang, bang lah, bang lah, bang lah. Keu lé lah, bang lah, bang lah, mungkul lé lah, bang, eh, bang lah, sambung, bang lah, bang lah, lé lah." Rupanya di Fatimah Syam, i gobnyan ureueng muphom, ureueng muphom ka hana geujak ho-ho beurangkaho. Di Fatimah Syam geudong dari jauh geukalon ateueh Abdullah. Bodinya saja lagèe Supra X125. Cukup lagak. Ka keuh dari jauh geudong geupeurati lé Fatimah Syam, meunyoe jeuet keu lakoe lôn, habéh keuh. Habéh keuh. Ka teuma rasa Abdullah kapreh beuh. Rupanya mi meutuwah di Abdullah siat ka habéh barang. Ubena ureueng inong keunan mandum nyang meubloe. Siat ka habéh barang, geubeudôh geubungkôh laju geujak woe teuk. Fatimah Syam hai geutheun. Pakon? Cinta sudah hadir dalam hati Fatimah Syam. Ikheun lé awak nyoe meunoe. Rasa cinta pasti ada pada makhluk yang bernyawa sejak lama hingga kini tetap suci dan abadi. Renungkanlah. Rupanya cinta hadir dalam hati Fatimah Syam bagaikan tsunami datang, tak bisa dibendung. Nyang keujeuet rasa cinta ipeugah lé aneuk miet muda lawét nyoe, cinta itu bagaikan kentut. Ditahan sakit, dilepas ribut. Ureueng sakét geunteut tapeuteun krot muka, tapeulheueh karu ureueng saboh meulasah. Meunyoe roh boh manok ruboh tapajoh, tatoh lam kurnia, keunet-keunet mumang, supir-supir teler. Rupanya lam hai geutheun, geukalon sabe ateueh Abdullah, kôb lagak Abdullah. Rupanya nekat, nyan ban di ureueng inong neukalon, enteuk nekat geuh. Geubeudôh Fatimah Syam, meugiak preh di Abdullah woe. Giak meusom Fatimah Syam. Dan Abdullah galak that Abdullah meunoe ureueng meutasawuf bacut. Nan teuh ureuëng meutasawuf, meusuci geuh nyan dak geujak hana lam galak lam kawan ramé. Geuwoe geumita lorong nyang sungue bacut. Adak teukeudi geujak bak jalan ya Abdullah, hana mata geuh meusaboh nyan. Mata geuh ukeue, mantong meunan ukeue bak jalan ju geujak. Han saban lagée geutanyoe. Geutanyoe meunyoe tajak bak jalan pane mata teuh cong jok gob sigoe, cong mamplam keudeh, cong bak rambot, keudeh binéh krueng, gob-gob manoe teuma kalon. Nyan-nyan gob tu, mau taraya punggong. Nyang gura tamah lom, nyoe binan punggong luweue kolor leumboi padum itu. Keupeue tak pike keu luweue kolor gob. Nyang keujeuet sigaga leubeh pikiran geutanyoe. Di apa, di Abdullah hana nyan, geujak tupat laju. Fatimah Syam ka geumeusom. Hana geukalon lé Abdullah sampéng. Geumeusom Fatimah Syam geujak laju. Watée ka tok, geubeudôh Fatimah meugeupeukaru di Abdullah. Yan, banglah. Oh, neuplueng. Ban geukalon lé Abdullah, sidroe aneuëk dara meulumpah tari. Hantom geu-eu dub nan lagak ureuëng. Geukalon lé Abdullah cukôp toe ka ngon Abdullah. Geupaleng keudeh u sampéng, geu-eu keudeh hana ureuëng, geubalek keu likot, meugeuplueng, tur, geuplueng. Geubeudôh Fatimah meugeulét teuk. Bak geupeulét lé Fatimah ureuëng inong plueng teungku ngon meucaru-caru ngon rok, pam reubah geuh. Watée reubah likot, geukheun lé Fatimah Syam, "Jatuh bangun aku mengejarmu, namun dirimu tak mau mengerti." Geupaleng Abdullah likot. Ah, maka reubah inong jih. Geujak Abdullah kheun, "Apa beuda?" "Abdullah." "Ci beuda lé?" Geutanyong lé Abdullah, "Ah, ah, soe nan?" "Fatimah." "Fatimah apa?" "Fatimah Syam." "Nan Fatimah Syam. Tinggai nanggroe Syam." "Ah, wata dek Fatimah?" "Meunoe banglah, Abdullah. Hari ini Abdullah, aku ingin mengemis padamu, Abdullah." "Oh, Dek Fat." "Hai Fatimah," dia teusingkat kan Dek Fat. Lagée nan ngon aneuk dara geutanyoe, nan Wati. Entah teusingkat, Dek Wat. Meunyoe roh bak neuheun teukeujot gob peue kayée ateueh darat, Wat. Nyang gura tajak rumoh gob tahôi. Wat. Wat. Meugeucok teuseutrum listrik, cok. Kontak listrik teulanjang yuk, cok, Wat. Ata bak singkat-singkat, ladôm gura lom mieu nan ureuëng Ibrahim, entah meurumpok na meukat-meukat keurepet hana Ibrahim, ka Bram. Entah meurumpok ngon, "Halo, Bram." Sok jih, "Ya, Brum." Bram, Brum, sabe bulut. Igak lam ujeuen bulut jih lalang tho bulut. Boka. Nak nan deungoe mantong. Nyoe malam nyoe hana treb-treb lôn dakwah. Insya Allah untuk bapoh lhèe dapiyôh. Kan jeuet mi? Neutheun? Bit neutheun? Ilong ha. Buka. Neukheun lé Abdullah, "Ada apa, Fatimah?" "Abdullah, hari ini aku ingin mengemis padamu, Abdullah." "Oh, Dek Fat, kamu salah alamat." Ah, bèk karunya. Ah, nyak, nyak, keudeh, keudeh, neuk, keudeh, neuk. Ah, keudeh. Atam nyoe gohlom teungeut aneuk miet sapeue jih tajak buet nyoe tuha. Hai musoh jih jeuet peugah haba, bèk na teumikir laén. Buka. "Abdullah, hari ini aku ingin mengemis padamu, Abdullah." Geuseuôt lé Abdullah. "Fatimah, kamu salah alamat. Saya bukan orang kaya, saya bukan seorang dermawan, kon ureuëng milioner, bukan pengusaha sukses. Uroe nyoe phon kujak meukat." Geuseuôt lé Fatimah, "Abdullah, aku bukan ingin mengemis harta padamu, Abdullah. Tapi hari ini aku ingin mengemis cintamu, Abdullah. Siang dan malam kau kuimpikan, makan tak enak, tidur tak nyenyak, hanya bayangan dirimu yang kubayang-bayangkan, Abdullah. Hari ini, Abdullah, aku mohon kepadamu, bukalah pintu hatimu untukku, Abdullah. Andai kata pintu hatimu tak terbuka, jendela pun bisa. Aku ingin memiliki dirimu seutuhnya, Abdullah. Kau ingin kujadikan suamiku, Abdullah." Neuseuôt lé Fatimah, lé Abdullah, "Ah, Fatimah, lakée meuáh lôn ka na po." Ban geuseuôt ka na po di Fatimah Syam bak geudang lagée keunong ganja, nyang puta-puta pèe labée reubah. Teungoh reubah lam abée geukheun lé Fatimah Syamsiah, "Sia, ku korban selama ini." Rugoe pengorbanan. Rupanya Abdullah yang kudambakan siang dan malam, ternyata Abdullah kana po. Alah, alah, alah. Abdullah, siapakah wanita yang cukup bahagia yang telah mendampingi hidupmu? Soe ni inong nyang jeuet keu peurumoh gata nyan? Andai kata diriku di sana, alangkah cukup bahagianya hati ini. Geuseuôt lé Abdullah, "Lôn po mak ngon yah ku." Barô geubeudôh di malét ku, bukét kana po. Geuseuôt lé Abdullah, "Fatimah, bila kau cinta padaku, kalau kau menginginkan diriku seutuhnya, datanglah ke tempat orang tuaku, mintalah aku padanya." Beudôh jak lakée lôn bak mak ngon yah. Nyan Abdullah. Sidroe pemuda nyang cukup luar biasa. Andai kata na aneuk dara lawét nyoe lagée nyan, Teungku meutuah item kheun, cukup gét aneuk dara nyan. Meusti teukeudi na aneuk muda ipeukaru bak jalan. Idong laju ipeugah beugét, "Hai bang, bék neujak peukaru lôn bak jalan. Hana gét akhlak sidroe aneuk muda peukaru aneuk dara bak jalan. Meunyoe droeneuh aneuk agam bang, meunyoe droeneuh gentleman bang, lôn na ayah lôn, lôn na mak lôn. Ci jak bak mak lôn ngon bak ayah lôn, jak lakée lôn meunyoe droeneuh beuhe." Meunan ikheun. "Teungku, ilôn hana reuncana meukawen, Teungku. Teuma meunoe, Teungku, lawét nyoe ka lheueh lagée jameun, Teungku, imeurayu ngon panton, Teungku." Hana masalah. Tabalah laju. Peue jeuet balah, Teungku? Jeuet, hana masalah. Meusti teukeudi panton lé aneuk agam nyan meunoe. "Dek, bah mamplam putik mangat tatek-tek, bah mamplam golek mangat ngon saka." Bék jak sambong lé nyan. Ladôm meunoe, tambah boh jambée ie, tambah boh jambée meulaboh jeuet keu rujak, bang. Keupeue tajak sambong nyan? Jih meupanton laju, tabalah, meunoe cara tabalah. Ya, neutuléh keu mi ngat ingat nyoe. Meunoe, takheun, meusti nan ureuëng nyan kan lakée meu'ah, meusti nan ureuëng nyan Bang Mae meusti. Meunoe takheun, "Bang, keumang mawar, keumang cot uroe, bungong panjoe keumang lalong kiak. Hati lôn seunang malam ngon uroe, teuingat judoh droe Bang Mae meutungkiak." Cuman meunyoe nyan panton keunong sadong keunong GLM bak ruang. Teungku ibalah lom, talantak lom saboh teuk. "Bang, enak-enak rukok Gudang Garam, yang lebih enak rukok Cro. Cintai aku pemuda zaman sekarang, yang lebih cinta Bang Mae Cro." Bukai lé. Rupanya Abdullah neukheun meunan, "Fatimah, lôn na mak lôn, lôn na yah lôn, beudôh jak lakée lôn bak mak ngon yah lé." Neukheun lé Fatimah, "Meunyoe meunan Abdullah, ci peugét alamat sigoe beupaih, lôn keumeuk jak keudeh lusa." Ka keuh geupeugét alamat ngon paih, geubeudôh Abdullah meugiak woe teuk. Ka keuh lusa rupanya di Fatimah likot nyan meutroe keu teuk. Ka geujak Fatimah. Ban geujak paih bak rumoh Abdul Muthalib. Geuthok-thok pintoe. "Assalamualaikum. Assalamualaikum." Geubeudôh Abdul Muthalib buka pintoe. "Waalaikumsalam." Ban geuh Abdul Muthalib, tari that keu aneuk dara nyoe. "Leungkah nyak watèe?" "Jeuet, Ayah." "Piôh nyak?" "Jeuet, Ayah." "Bak gampông?" "Nanggroe Syam, Ayah." "Soe nan?" "Fatimah, Ayah." "Oh, ya ikheun keu Fatimah Syam gata?" "Nyo, Ayah." "Peue na pakat nyak?" "Meunoe, Ayah." "Kiban nyan?" "Trok lôn keunoe, Ayah, lôn kalon rumoh nyoe ka meuhajat keu ureueng tagun bu, Ayah. Rumoh nyoe ka meuhajat keu ureueng sampôh broh, Ayah. Rumoh nyoe ka meuhajat keu ureueng seumeurah, Ayah." Abdul Muthalib ureueng tuha-tuha. Tuha-tuha artinya meuho laju, meupui peugah, meupui ujong. Lawét nyoe kon tuha-tuha, tuha pungo. Hai kon mandum lôn keumeuk peugah. Pakon lôn peugah tuha pungo, itanyoe ka trok u rumoh ya aneuk agam nyan, mantong hana teupeue droe teuh. Asai ka teupeue ka trok si agam nyan. Ijih Honda-Honda rakitan, Honda-Honda Pro, mesin-mesin tintu. Tingkat su Honda jih mantong meupép-pép ureueng saboh gampông. Geuseuôt lé ureueng inong balée bloe radeh, "Hai, ka peulon sinto meugreb-meugreb." Geuseuôt ureueng likot rumoh lom, "Hana prem pakai AC daerah nyan." Dudoe rakyat laju-laju kata, "Wow, wow." Geuseuôt lé ureuëng tuha sidroe di likot, nyoe honda nyan ka keubah keu puasa. Teuh sawo ka jak lam gampông jaga ureuëng bina. Buka. Asai ka seupôt ka trok si agam nyan, ka ijak u rumoh. Aneuk dara i rumoh. Ka trok si agam nyan geudeungoe mitiek rukok Samsu. Ban geukeureuléng lé yah. Sab geu lé yah ni inong, "Euman krak Samsu." Padahai atoi dalam Panama. Dudoe icok HP, rap model lipat HP. Geu lé yah, "HP mantong model lipat." Padahai HP ngon dipakai dia. Ide nyang dipeugah, "Pak, na si Nur rumoh, Pak?" "Pak Menteri si Nur, saboh kuliah, Pak." "Pat kuliah gata?" "Di Banda Aceh, Pak." "Tingkat padum kah?" "Lôn tingkat manyang, Pak." Dia yang peutan muphom. "Oh, mungkin si Nur tingkat miyueb." "Oh, iya, Pak, saba. Nyang keujeuet lôn tingkat ateueh, jih tingkat yueb, Pak." Dudoe geupeugah yah geuhai. "Nur, nyang pat, Pak, nyang pat ngon saboh kuliah ka trok." Bak meunan iteubiet si Nur, geukheun laju lé yah, "Nyak, lôn jak u keudè that, tinggai ju lé. Nur ka, that ka duek inoe beuh, lôn jak u keudè lé that." Tatinggai jih-jih lom hinan, dua. Keu that gura keu dia, kon bangai masakan eungkôt tayue keumiet bak mie. Keureuléng gang ka beuek, keureuléng kuek keu paya. Kira pèe cit nyan ilom-lom. Beudah iba dek, Pak, lôn ba si Nur si, Pak. Ibeudôh ijak. Ibeudôh ka ijak, iho batèe liek lé ho, ho, iwoe ka geujula malam keudeh. Meunan iwoe geukheun lé yah bak yah. Rupanya si Nur pih carông, ipiôh ju inan di Bireuen, ibloe martabak telor dua boh. Ipuwoe ju keu yah. Geutanyong lé yah. "Ho kajak inoe hai kawoe?" "Meunoe, Pak, jin di batèe liek." "Pat, pat, pat, inoe hai kawoe?" "Meunoe nampak, meunoe na karu, meunoe kontak senjata." Geutanyong lé yah, "Na korban?" "Sidroe, Pak, korban." "Nyang keu jih korban?" Geutanyong lé yah, "Oh, man, kiban, kiban, man, man?" "Nyang keu Bang John geukoh jurat laén, Pak, trép karab siteungoh jeuem kontak." Geuneuk meungamok that, ikheun lé aneuk, "Pak, nyan, Pak, martabak telor geubloe lé Bang John." Kheun lé yah, "Ma si John. Nyoe dub karu-karu iteumeung bloe martabak keudroe ku." Igeuh nyan ka keu lalée ngon martabak telor 3.000 rupiah. Hana geuteupeue geuh nyan martabak telor geuh nyan 3 juta ka ipajoh si John. Teuma kan tuha pungo nyan. Nyang keujeuet lôn peugah Abdul Muttalib tuha tu, tuha meunan meupui peugah meuho ujong dan meuho tujuan cerita. Geuseuôt lé Abdul Muttalib, "Nyak e, jaroe 10 ateueh ulée, lôn lakée meu'ah neuk, galom masa gata tarah ija rumoh nyoe, galom watée gata tasampôh brôh rumoh nyoe, galom masa gata untuk tatagun bu rumoh nyoe, lôn lakée meu'ah aneuk." Ban geudeungoe meunan lé Fatimah Syam, bram rôk ié mata, ié mata rhot meusintong, idong meulambong u luwa. Geukheun lé Fatimah, "Keu meunan ayah, lôn lakée idin ayah." "Jeuet nyak." Beudôh Fatimah geujak. Rot trok babah pintoe geupaleng dan geu-eu ateueh Abdul Muttalib, teuingat kadang geuyue gisa lom. "Lakée idin ayah." "Jeuet nyak." Teuingat Fatimah Syam trok até geuh geuyue gisa lé. "Lakée." "Jeuet nyak." Pum, muyueng, muyueng. Geuteubiet u luwa geujak keudeh. Ka trok sikhat rot, ka trok bak padum boh langkah, geudong geukalon ateueh rumoh Abdul Muttalib, hana geupinah-pinah muka geuh, teuingat geusabe keu Abdullah. Abdullah geudong inan bak babah pintoe geu-eu, di Fatimah sira geudong nyan dak basa geutanyoe meunoe kheun, "Bila kelak daku terkenang, ku tatap bintang di malam kelam, bila diri tak sanggup berenang, ku relakan diri hanyut tenggelam." Geubeudôh Fatimah Syam geujak. Na padum boh langkah geukheun lé Fatimah Syam Abdullah, "Abdullah, goodbye Abdullah." Abdullah meunurot hana geutu'oh seuôt, geutu'oh ju good, good Fatimah. Ka trok bak pintoe rot, geudong lom, geupaleng lom, keu geugeu lom ateueh rumoh Abdul Muttalib, geukheun lom, "Bila kelak daku pergi dahulu, karena tak tertahan lagi derita, biar Biarlah yang tinggal senyum selalu, yang pergi hilang lenyap berita. Abdullah, wajahmu akan selalu kuimpikan dalam tidurku, Abdullah. Hendaknya satu saat nanti engkau menjadi milikku, Abdullah. Harapanku tentu untukmu, Abdullah. Geubeudôh Fatimah Syam geujak woe. Rupanya di kota Mekah gura laju-laju keujadian, hai mi meutuwah. Di aneuk dara asai ka meurumpok Abdullah, seb ngeuram ikalon. Asai meuteumé Abdullah, yak mat, yak cuti-cuti Abdullah. Keunan lagée geutanyoe ngeuram teuka aneuk miet keunan. Padahai aneuk droe teuh saboh Chevrolet di rumoh. Tapi asai ka trok aneuk gob meunan peulom putéh-putéh bacut ngon sehat, asai meurumpok aneuk gob. Boh punggong aneuk gob meunjeuet deunyeung keu lagée silinjau. Rupanya di aneuk dara watée nyan pih hana itu'oh peugah keu Abdullah neuram, asai meurumpok aneuk. Ka jicuti-cuti Abdullah. Sampai ka jula malam geuwoe Abdullah. Watée geuwoe Abdullah ka teulat-teulat, sabe lagée nyan, neupeukaru lé aneuk inong. Na nyang dari jauh yak, "Hei Abdullah, oh Abdullah, Abdullah, oh Abdullah, Abdullah, oh Abdullah." Meugeupeurumeun dan geujak ju keudroe. Ka keuh? Rupanya watée geuwoe ka jula geutanyong lé Abdul Muthalib. Sebab Abdul Muthalib sangat disiplin. Keu aneuk geuh asai beu teulat woe geutanyong, keu lagée geutanyoe dak meuiwoe suboh pih hana tanyong-tanyong. Rupanya geutanyong lé Abdul Muthalib, "Nyak lah, na lôn ayah, peue jeuet teulat that woe malam nyoe?" "Ayah, na sweeping awak inong, ayah." "Kiban sweeping awak inong?" "Ayah, awak inong jak rupa-rupa lôn, ayah, cuti-cuti neueu, ayah." Geusut bajée Abdullah, ban geupeuleumah bak tuboh geuh ka saré mirah duek. Keu Abdul Muthalib peue jikab lé keumuta peue. Ingat Abdul Muthalib, sangka nyoe, nyoe teuma. Abdul Muthalib pih kureueng yakin, kadang rekayasa Abdullah teuingat geuh. Tapi Abdullah teuingat geuh hantom teupeungeut. Rupanya bak simalam terbukti rumoh Abdul Muthalib yak keuramin lé awak aneuk dara dum yak garo-garo bintéh. Na nyang klok-klok bintéh. Teuingat Abdul Muthalib, peue ata lé krak-kruk that. Geubuka jeundela bacut-bacut geujak lom lé Abdul Muthalib, teuingat geupeu awak bajée ijo. Rupanya bak geujak luwa kan bajée ijo, bajée-bajée kuneng na. Na bajée mirah lam kawan. Hai meunurot trok ramé-ramé. Rupanya geujak, peue peugah? Rupanya jak lom Abdullah. Oh, ka kon buet nyoe beutôi lagée Abdullah peugah. Abdullah ka mulai masa remaja. Bak watée nyan teuingat Abdul Muthalib, meunyoe lagée nyoe cara han tapeukawin laju Abdullah, habéh. Ka keuh Abdul Muthalib bak watée nyan peumimpin. Geubeudôh Abdul Muthalib geujak u kantô pertemuan, ada istilahnya balai desa lah bahasa geutanyoe. Teuma Abdul Muthalib meugeupeugah di pengumuman, teuma jameun pengumuman macam-macam. Meunyoe jameun ureueng jih péh tambo, na teuingat neuh keu tambo mantong? Jinoe ka na mic geutanyoe peugah pengumuman bak mic. Jameun keu bak tambo hôi ureueng, gotong royong, ureueng maté, rapat dan sebagainya, péh tambo. Tambo nyan kulét leumo, geucok lheueh geusie leumo, geuteutah kulét, geuadée butho, geuikat bak iboh. Kan bak iboh teudong. Bak iboh geukoh cit, geupeuruhong. Alèh nyan dudoe kana drom minyeuk kana, geuikat dia, geupeuduek meulasah. Geupéh di tambo geuhôi ureueng. Trép hai tambo peusapat ureueng. Ka keuh meumeusapat ubé na ureueng mandum. Ban meusapat bak kantô Abdul Muthalib, neubeudôh Abdul Muthalib, neupeudato. Bapak-bapak, syedara-syedara, uroe nyoe na kheueh lôn peusapat droeneuh bandum, tujuan dan maksud lôn tuan adalah lôn keumeuk peukawin aneuk lôn Abdullah, hana lôn peugah peue laén, nyan nyang tujuan. Sabab lôn kalon hari demi hari udeb Abdullah dalam pergaulan. Asai teumeung lé aneuk droeneuh bak jalan, habéh jicutieng-cutieng. Kutakot meunyoe hana kupeukawin Abdullah, maté ngon cutieng-cutieng. Jadi ban geudeungoe Abdullah keuneuk peukawin, rupanya trép that ureueng ka didamba-dambakan Abdullah beujeuet keu meulintèe geudong. Geuthat ramé ureueng lakèe Abdullah beujeuet keu meulintèe. Rupanya na ureueng geubeudôh geuék ateueh kursi, geudong geutunyok jaroe. Abdul Muthalib! Abdul Muthalib! Meunyoe Abdullah neuneuk peukawin, neupeukawin ngon si nyak lôn Abdul Muthalib, si nyak lôn bak peulindéh empat matang tinggai. Adak basa geutanyoe. Aku na sira ureueng geukheun, "Hai! Bak peulindéh tinggai hebat that. Igoe bak rumoh sakét, ipak bak rumoh sakét umum lé teuma. Tron! Bak ék di kursi." Geuteunjuk nyang peugah, "Kam nyoe hanjeuet." Ha, peugah beugöt lah, bèk gian malèe di lam kawan ramé. Keupeue cit ka ék di kursi? Abdul Muthalib, beutôi lé sidroe ureueng. Bèk na meukawen ngon puléh deh Abdul Muthalib. Aneuk lôn Abdul Muthalib ka di rumoh sakét dikeureuja Abdul Muthalib, di lôn seumawé Abdul Muthalib. Ngon sinyak lôn mantong meukawen Abdul Muthalib, droeneuh han keucewa Abdul Muthalib. Geuseuôt lé sidroe teuk lam kawan, "Hai! Seungab! Polin deh ngon bak rumoh sakét nyan ban saboh, ban saboh keu saban cit tukang keureuja tukang luek punggong gob." Abdul Muthalib, neupeukawen ngon sinyak lôn Abdul Muthalib. Ilôn unta kucukup le, lampôh kurma kucukup le, lôn ureueng kaya inoe Abdul Muthalib, dan lôn jamin bila aneuk droeneuh neupeukawen ngon aneuk lôn, aneuk droeneuh akan meurasa keuseunangan, trok bak tujoh boh keuturonan hana abéh pajoh hareuta lôn Abdul Muthalib. Rupanya mandum peutaba aneuk geupeukawen ngon Abdullah. Meupikiran di Abdul Muthalib. Nyan nyang gura lom. Geukheun lé Abdul Muthalib, "Syedara-syedara, lôn peukawen, an lôn reuncana lôn keumeung peukawen Abdullah, bèk maté cuti-cuti. Teuma meunyoe mandum droeneuh neupeutaba aneuk droeneuh peukawen Abdullah, meunyoe mandum lôn cok keu beulintèe, sama dengan Abdullah maté cit. Ka hana maté cuti-cuti, maté gidu-gidu." Meunyoe ka teubiet reuôh dalam. Meunoe mantong. Singoh, ubena aneuk droeneuh lam dara-dara neuyue jak keunoe u kantô lôn, dan teuh nyang piléh lôn lé aneuk lôn Abdullah, nyan keuh keu meulintèe aneuk, keu peurumoh aneuk lôn dan keu meulintèe lôn. Meunan mantong. Ka jeuet meunan Abdul Muthalib. Meunyoe meunan ka kamoe lakèe idin mandum Abdul Muthalib. Ka jeuet. Geubeudôh ureueng meukeuteubiet teuk. Sira teubiet nyang peuet nyang ka meuking-king ulèe bahô ureueng. Aneuk kah bèk kaba. Haruka mantong kaba. Hék mantong. Ka eu singoh ho woe, nyang keunoe woe Abdullah. Kheun sidroe teuk lam kawan. Ah, gobnyan meunurot beulaéh jeuet boh jok boh beulangan, teutroh taboh nan. Geuseuôt lé ureueng, bak peugah boh jok boh beulangan, kutakot boh jok boh trueng, teutrok payah plueng. Ka keuh, ka meupaké ureueng dum beudôh woe teuk, troh u rumoh, geuceurita bak aneuk geuh maséng-maséng. Nyan pat ayah, peurapat ayah nyoe, aneuk eu kupeugah bak kah. Abdullah keuneuk peukawen lé Abdul Muthalib, aneuk eu, nyan, aneuk eu. Iseuôt lé aneuk dara, "Ayah, Abdullah beujeuet keu lakoe lôn, ayah. Neuuseuha, ayah, beujeuet keu lakoe lôn, bila peureulèe neusogok Abdul Muthalib, ayah." Beutôi lé yah, ma, Abdul Muthalib ka awak pajoh sogok nyan. Adak meusangkira Abdul Muthalib pajoh sogok, bulat Abdullah reuga, ubena hareuta kujok mandum. Nyang keuteungoh kupike kiban cara. Ikah peue nyang gohlom na? Ayah, ilôn buli keutat gohlom na, ayah. Ka trok ilôn lôn kujok mantong. Anpah ayah ni bodoh na daya that, payah talop dua deungon mak. Rumoh jih gura lom, geutanyong bak ikah nyang pata gohlom na. Ayah, ilôn budak gohlom, jak bloe laju. Na nyang peugah, "Ayah, ilôn ôk gohlom meukoh." Cok sadeuk peunoh lôn koh. Kon ayah, ilôn, ikoh cincai ayah, i-rebonding lom. Beudah jak aju bak salon singoh gisa. Ka keuh ubena aneuk dara singoh beungoh, peue nyang ban beungoh mi meutuwah ka keuh. Ubena aneuk dara gob laén golom beudôh, jika beudôh mandum ka idong bak ceureumen diseugot ngon ô jipeutreun poni bak bibi diboh keu seumak. Teuma diboh deungon beudah lewat lagak meucilak mata bajèe barô geunteng keuieng ôk meupunjot bak ulèe ubé boh leupiang. Aneuk dara jameun. Aneuk dara jameun keu that raya boh seulanggôi. Nyan boh seulanggôi ureueng awai mi meutuwah meutipèk inoe ubé ban Vespa raya. Meunyoe teukeudi rhot lam krueng timu nyang keu ngon awak boh seulanggôi. Nyang keujeuet baroesa keunong tsunami maté mandum ureueng inong. Pakon hai tem timu lé hana lé ôk dum. Barô lagèe ya pluk, bluk, tumbôh ju yuk. Hai tem timu. Padahai dak meusangkira raya-raya boh seulanggôi mungken seulamat di ureueng Aceh. Meucunggok-cunggok u Thailand tu. Thailand, ye, Vespa Aceh ka trok nyoe. Buka. Nan deungoe lé mantong. Ka keuh mi meutuwah ayah nyang berbahagia. Singoh ban beungoh ubena aneuk dara mandum ka trok mandum jak bak rumoh Abdul Muthalib bak kantô geuh. Ban trok macam potongan nyang keunong bajèe mirah, silop mirah, dumpeue mirah, jibak mieng pih mirah, bak aneuk mata mirah, gincu mirah, ôk-ôk mirah. Teutap eu jih peue ka sinong nyoe lagèe limpeuen hi. Ka trok laju keunan, geukheun lé Abdul Muthalib, "Ya, adik-adik, silakan, berdiri adik-adik, antri." Geuyue dong beubaréh lé Abdul Muthalib. Tamong laju dalam kantô Abdul Muthalib, dong laju posisi, cok posisi masing-masing. Ladôm bak dong sab ka lagèe penampilan lagèe peragawati. Jaroe uneun keunoe siblah rak wie dong singét bacut meunoe. Sidroe blah radeh, blah deh laén lom gura lom peuduek jaroe bak keueng meunoe. Keudeh bak sagoe jih na nyang gura lom bak dong jih, aki wie u likot. Aneuk nyan, badan meuputa biôk, jaroe wie u likot, ka lagèe ureueng keuneuk tho rapai keudeh. Lagèe ureueng keuneuk top deboh itinong nyan. Ipak bak sagoe jih gura lom idong, hai penampilan keu macam-macam, iji bak dong singét, aki bak siblah ka lagèe asai teuh iek. Na saboh teuk aneuk dara, di jih bai tamong gura laju jih. Ui, kudeh u likot jak dong, meukleh ju idong sidroe. Ka keuh, ka abéh mandum geutanyong lé Abdul Muthalib, ka abéh nyak, ka abéh aneuk dek, ka. Geukheun bak Abdullah. Nyak lah. Nyak lah. Na lôn ayah. Ci teubiet nyak jak kalon sigoe nyang toh jeuet keu dara barô gata nyak, toh nyang paih meunurot gata. Asai ka paih bak gata, bak lôn ka paih. Geubeudôh Abdullah geuteubiet. Jak kalon teusaboh-saboh lé Abdullah. Geupeurati lé Abdullah. Abéh teukeujot geunyang sidroe ka jikrot bulée keuneng meusiôn dan tinggai. Tinggai Abdullah pureueng peubatée jrat. Keu keudeh ukeue lom gutah gura-gura. Hampa lé gura laju. Nyang pat ka lewat tubai bulée keuneng ka jipeuék wateuh meunoe ka himak lampir. Tah nyang geu lé Abdullah. Rupanya geuneuk tamong Abdullah u dalam. Sineng nyang bak sagoe sidroe. Ihai, kok beutat sineng nyan. Abdullah, pilih jodoh jangan bingung-bingung, pilih saja seperti saya, bisa tidur, bisa makan. Keu Abdullah meuleumo pih jeuet deh. Ka keuh? Geubeudôh Abdul Muthalib, geuteudak lé likot, geutanyong, "Ah, nyak lah, lôn bri padum, bajée peue sok, lam teuh nyak nyang jeuet keu jodoh gata?" Beutôi lé Abdullah, ayah, meusaboh na paih neucok neupuwoe bak thèe keudeh mandum. Geubeudôh Abdul Muthalib jak lapor bak ayah maséng-maséng. Abu-abu. Ya, aneuk lôn Abdul Muthalib. Bèk lé neudeungoe lé lôn kamoe peugah. Soe po aneuk Abdul Muthalib neudeungoe lôn kamoe peugah. Meunurot ipeugah lé Abdullah, hana nyang cocok meunurot Abdullah. Meunyoe meunan, abu-abu meutuwah, ayah-ayah nyang berbahagia, neucok aneuk droeneuh neupuwoe bak thèe keudeh mandum. Ka keuh meubeungéh teuk yah. Ladôm na nyang geukheun bak aneuk, "Ci bangai kah, ci inong bangai, inong kah Abdullah hana meureumpok." Iban ka eu, gincu-gincu, nyoe trok punyueng iboh gincu. Tatueng. Weh, ya wah ju keudeh. Ka kliek ka geuhu aneuk geuh. Na nyang sidroe lam kawan geuseuôt lam kawan. Abdul Muthalib, meunyoe aneuk lôn hana tueng keu meulintèe, dikée pih han kutueng lé. Neucok laju keu droeneuh hana tueng keu meulintèe, neupeugah keu jeuet pageue, kée pih kuawah. Tiga nyan pih beungéh geuh, han meureumpok jodoh Abdullah. Geubeudôh jak woe teubandum. Ka keumu tinggai Abdul Muthalib. Kai teubiet rôh Abdul Muthalib. Teuingat geuh, dub nan jai aneuk dara nyang trok meusaboh hana paih keu jodoh aneuk lôn kiban cara. Geubeudôh Abdul Muthalib geutôb-tôb teujoh teuk geujak keunoe, geujak keudeh, geuwit keunoe, geuwit keudeh, geuduek lé han paih, geudong han paih. Rupanya na sekretaris Abdul Muthalib dua droe. Geukalon Abdul Muthalib. Abdul Muthalib teungoh tôb-tôb teujoh, geukheun bak Abdul Muthalib. "Ah, Abdul Muthalib, nyoe pat. Kamoe bandua sekretaris droeneuh. Kamoe kalon susah droeneuh, susah droeneuh adalah susah kamoe. Bila seunang droeneuh, kamoe pih meuikot merasakan seunang. Meunyoe meunan neubagi keu kamoe susah nyan, agar droeneuh hana that susah." Soe, peue ata susah neuh that? Geujaweueb lé Abdul Muthalib. Kiban han susah ku. Aneuk ku gohlom na jodoh, Abdullah gohlom na peurumoh. Oh, nyan masalah Abdul Muthalib. Nyan keuh nyang teungoh lôn pike. Meunoe Abdul Muthalib. Jinoe keu masalah jodoh Abdullah, kamoe jak mita. Terima kasih sudah menonton dakwah Tengku Abdul Wahid terbaru tahun 2026. Mudah-mudahan kita sehat selalu dan dimudahkan rezekinya. Amin, amin, ya rabbal alamin. Sampai ketemu di video selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.